Аԥсуаа 19-тәиуа жәларык раҳасабала ирыман рхатә динхаҵара, рхатә нцәахәқәа, рхатә дунеихәаԥшра. Ажәлар идырҿиаз адингьы еиқәырхатәуп, дасу ишиламысу алагьы ныҟәгатәуп, избанзар уи ҳдунеихәаԥшроуп, ҳкультуроуп, ҳҭоурых ауп. Макьаназы џьара-џьара еиқәханы иҟоуп ахныҳәарақәеи аҭаацәаратә ныҳәа маҷқәеи. Ихәыҷы-иду аныҳәа ныҳәоуп, иҳараӡак ахәыҷқәа рзы. Аныҳәа иацуп агәырӷьара, ажәа аныҳәаԥхьыӡ ҽаанбзиала. Урҭ ҟәышуп, иааӡагоуп, аԥсуара агәыбылра узыркуа, уи иарҿиаз акультура улазааӡо ныҳәоуп. Уахатәи адырраҭараҿы ҳаззааҭгыло Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа инхо Асҭамыр Инаԥшьба мшаԥныҳәа хәымш шагу иаб иԥара иаҵанакуа зегьы адгыланы имҩаԥыргоит ажьырныҳәа. Асҭамыр иабду Кәана Инаԥшьба ихаан ишидирбаз еиԥш, иахьа уажәраанӡа зылԥха роуша ажьира иамҵаныҳәо иаауеит. Ҳабацәа, ҳабдуцәа раахыс убырҭ ирҭынхаз ауп иҳамоу, ажьира иҳамоу. Урҭ роуп ҳара абиԥара, еиҳаны, еиҳабны анцәа рныҳәареи абри ҳжьыреи роуп иҳамоу. Ари ҳара ҳала акәымкәан, ҳабдуцәа раахыс уалны иаҳзынрыжьит, ҳа ҳрааӡеит, ҳанрыжьит. Ҳара уаҟа ҳамҵар иҟалаӡом. Урҭ рҿы ҳархома, ҳара ҳаԥхьаҟагьы азын иаҳзеиӷьуп. Абри араҟа ҳамҵар, ҳхәыҷқәа ҳҵара гәыблра ркӡом, иҟарҵаӡом. Урҭ иҟарымҵар ҟалома? Ари акы ахьуҳәо акы ыҟоуп. Аныҳәа гатәы умҵар, уара уахатәы ухәы уҿамҵо акәым, аха амашәыр ыҟоуп, акы ахьырҳәо акы ыҟоуп, иаҭахуп, ари акы ыҟаӡамзар ҳабацәа, ҳабдуцәа раахыс, хабиԥара, ԥшьабиԥара раахыс иаҿуп. Ари ҟарҵозма иаҭахымзар? Ҳаргьы абыржәы иҟаҳамҵар, ҳхәыҷқәа гәыблра ркӡом, урҭ нас зынӡа икарыжьуеит. Ашәышықәсақәа иргәылганы иааго аԥсуаа лымкаала иазгәарҭо ажьырныҳәа иԥшьоу ҭаацәаратә ныҳәоуп. Егьырҭ еиуеиԥшым аныҳәарақәа рылымкаа иԥшьоу акеиԥш иԥхьаӡаны иазнеиуеит. Уи амҩаԥгареи амҩаԥгашьеи егьырҭ излареиԥшым рацәоуп. Ахатә ԥҟарақәа амоуп, иацу акәамаҵама рацәоуп. Дарбанызаалак урҭ дықәныҟәароуп, амаҵ азиуароуп, усҟан ажьырныҳәа алԥхагьы иоуеит. Ажьырныҳәоуп иахьа имҩаԥаҳгауа. Ажьырныҳәа саб иашьа иакәын абра инхоз. Саб иашьа икын, дбыргын. Иқәра ааин, дыԥсит, иаџьал ааит нас. Иҷкәын дҳаман абри иаб. Аб ишику данԥслак, ихы дамыхәо дҟалар, аԥа икыроуп. Ҳара ишьцәа ҳрацәаҩуп, аха аҩнаҭаҟны дыҟазар аԥа икыроуп. Уигьы аиҳабы иакәу, мамзаргьы аиҵбы ҳакәу, аԥацәа Аиҳабы лоуп ишыҟоу. Аха ари аӡәк иакәын иҟаз усгьы ду, ари икит, идиркит. Ари аҵара иман. Зны директорны, зны заучны, рҵаҩын, агрономс аус иуан, апартиа далан. Аныҳәарақәа азин аныҟамзгьы, маӡала ҳаизганы дныҳәауан. Аныҳәара азин ыҟоуп, амшаԥазын ҳнапы ҟьашьны ашкол аҟны ҳнеир, ҳлымҳақәа ҿырхуан, оумаҟан. Мшаԥы ҟаҳҵар ҟалозма, аныҳәа ҟаҳҵар ҟалозма. Аха ари ибжьамыжькәан ҳаиныҳәон, ҳаргьы иҿыҳәо зегь ҳаизон, маӡала имҳәацәакәа. Абас дыҟан. Уигьы нас иаџьал аан дыԥсгәышьеит. Аҩнаҭаҟны иҟоу абри иоуп уажәы. Аиҵбгьы дыҟам, аиҳабы дыҟам, аҷкәынцәа рганахь аӡӷабцәа ыҟоуп, аха ари ауп аҷкәын иҟоу. Абри иаргьы дхәыҷуп, аха иҳаркит. Дҳарныҳәоит, ҳаиныҳәоит, игәы разуп. Нас зегь ажәала иԥшума, зегь ацәаҩала иԥшума? Ҳара ҳгәаԥхоит зҳәом, аха ҳаиныҳәоит, игәы разуп, абас ҳаҟоуп. Ус иара ашықәс иалагӡаны амза ианбамҩаԥыжәгало иара? Абри число азын. Абри, Мшаԥы, мшышә аҽнами, аиаша аҽны, ари уи ажьырныҳәақәа змоу, ари Новый год иҟазҵақәо аӷәӷәаха, ҳара ҳабацәа абри абас ауп ишыркыз. Убри инмыжькәан ҳаауеит. Инаԥшьаа рабиԥара иаҵанакуа аишьцәа зегьы ахәылбыҽха ианеиқәшәо, дасу рмарҭхәқәа алаҵаны аԥшәма Асҭамыр ирзыҟаиҵоит ацәашьы. Ари акы иҩнаҭацыԥхьаӡа, акака, марҭхәа ааргаз зегьы еилаҵаны, хәыҷык-хәыҷык. Дасу ҭаацәацыԥхьаӡа махәаларҭоуп. Ус шаҟа ҩнаҭа? Ҩнаҭак, хы-ҩнаҭак, хәы-ҩнаҭак. Ҭышьхәык ааргоит, нас еилаҵаны ҭәашьык ала. Дасу рыхәҭақәа алоуҵо. Ус иара ацәашьоума, амацароума иаарго, мамзаргьы иҵегьы иара иҳампалқәа злышәхуа? Ацәашьи, нас хәыҷык аџьыка шкәакәа, аџьыка хыш. Аџьыка хыши ацәашьи. Нас иҭынтәыжәқәа хәыҷык игәылоуҵо. Дарбан ус ныҳәақәа шәарҭ имҩаԥыжәгақәа, иара ақьырсиан ныҳәақәа? Ус анцәа рныҳәарагь ҳамоуп. Саб иашьа Анна, ҽаџьарагьы, ҩыџьарагьы ҳамоуп, анцәа рныҳәарагь ҳамоуп. Иара ажьырныҳәа зышәҳәо, иара абри ажьыраҿы шәахьнеиуагьы. Ажьыра ҳамами, абри ҳазгылоуп, аҩы аҳаԥшьа ҳзыҵоуп, аҩы ҭеиҭәоит есышықәса, 10 ведрак акуеит, иҭеиҭәоит есышықәса, ҳааизоит, иаҳзыжәыз аажәит, иаҳзымжәуагьы ак ҳҭаххар иҳаиҭоит, аха иара итәуп, иара иҟоуп, ҳжьыра иара иҟоуп. Ус чысхәыс иадыжәгалақәои? Ахәажәа, убригьы ашәа гәыламҵакәа, аҟәыд, арҵәы, абриоуп иара мацәхәс иамоу. Егьи анцәа рныҳәара ҳамоуп. Анцәа рныҳәара саб рыцҳа икын, дыԥсгәышьеит, уи ишьҭахь са искит. Уи са сҟны ҳныҳәоит абра Анкарахоуп сахьынхо. Хәыҷыла, дула ҳажьра ҳцәара ҳара саб иашьцәа ԥшьҩык ыҟан. Аӡә дҭаацәарамхакәан дыԥсит, егьырҭ хҩык ирхылҵазы аҷкәынцәа ыҟоуп, аӡӷабцәа ыҟоуп, ҳрацәаҩуп, анцәа ҳзырҳа, аҵеира рацәоуп, адырра раҳҭоит, еизоуп, шықәсык гәаҵәала ҳныҳәоит ашьтәа ашьны, шықәсык хәажәала иҟаҳҵоит убри анцәа рныҳәара. Ус соуп иныҳәо, уа са сҟны сныҳәоит. Ажьыра ара ахаан аахысгьы ароуп иахьыҟоу, араҟа ҳныҳәоит ажьыра азыҳәан абас. Абри ҳахьеибабогьы акыр иаԥсоуп. Иара ажьырагьы аҭахыми, аныҳәарагьы, аинеирагьы аҭахыми. Аџьџьаҳәа жәабарҭ, шьоук Тҟәарчалнтә иааит, шьоук Аҟәантә иааит, шьоук Очамчырантә иааит. Абарҭ зегь ҳцаны иҳазбо џьушьома? Аҳәсақәа аӡӷабцәа уа иадгалаӡом рҳәоит, убри шԥаҟоу? Аӡӷабцәа аҳәса уахь инеиӡом. Араҟа ҳанааилак астол аҟны акраҳфоит, акраҳҩуеит. Аҷкәын дыҟамкәан, џьара сасык дааины, тәымҩык дааингьы аԥҳәыс днеины аҩы лтәар ҟалаӡом. Хаҵа напуп, ианиҭеиҭәогь, ианиҭигогь, ианиӡәӡәогьы ахаҵа иоуп уа иныҳәауа, ахацәа роуп ажьырныҳәаҟны инеиуа. Аҳәса ракәзар, уахь ажьира амҵагылара азин рымаӡам. Урҭгьы рмарҭхәқәа еилаҵаны аӡәк еиԥш еидгыланы иҟарҵоит аҳампалқәа рацәаны. Иара убас аҟәыд. Ари аныҳәа ачгьахьы ҳәа иашьҭоуп азы, уаҳа чысхәыс акагьы адыргалаӡом. Ҳара абри ажьырныҳәа ҳаагылоит зегьы убри ҳамоуп. Есабыржәаны абри ачысхәа азыҳәан иҟаҳҵо. Аҳампали аҟәыди. Ус чысс иадыжәгало ҳәа иҟоу? Уаҳа чысс ҳәа акгьы адугалар ҟалаӡом. Ус нас, арҵәык, марҵәык, апомидор, анашә, ани, ари иаҭахқәоу убырҭ ауп акәымзарны, даҽакы, даҽакы, хаамыха ашә адугалар ҟалаӡом. Ашә ахьы азин рыҟаӡам. Иаагылазаргьы, сара иахьынӡаздыруа, уаанӡагьы убырҭ иҟан, убас иҟарҵон, абри аҳампали аҟәыди. Ус, шаҟа цыраны иҟашәҵои, мамзаргьы? Мама, нас усгьы, усгьы ҳаԥхьаӡаӡом ҳара, аха, нас ахәыҷы иду ирацәаҩуп азыҳәан, уаҳа акгьы аныҟаҳамҵа, аҟәыди аҳампали аныҟаҳҵа, нас, ирацәахоит, конечно, ахәыҷқәа ирфоит, адуқәа ирфоит, аӡә дҳақәшәар, дааир, бзиала даабеит, акрышәаҳфо уаҩы дааир, уи дҳадаҳкылоит, уи азы азин ҳамоуп. Уажәы абас иҟаҳҵоит, нас инеиуеит ажьира аҟны ари аԥшәма ҷкәын, днеиуеит, амна дгылоуп, Асҭамыр ихьӡуп, дныҳәоит, аҷкәынцәа аддыргоит, аӡӷабцәа неир ҟалаӡом ажьирахь. Ара ус иҟоуп. Инеины иныҳәан иааиуеит, нас иааҩналан инатәоит, ирфоит, крыжәуеит, аҩы ҭоуп, агьи ҭоуп, ишәаҭаху еиԥш еиқәыршәаны иҟаҵоуп. Инатәеит, иччоит, ихәмаруеит, ирфеит, иржәит, иааимпуеит, абриоуп, абри аҟынӡоуп, абри ихьанҭоу. Ус иара абри аӡӷабцәа, аҳәсақәа шадырымгыло, уи иадыргалаӡом. Сара, например, са сахьатәиуа, ҳара аӡӷабцәагьы, аҭацацәагьы зегьы наҳашьҭуеит, аха ҳара шәтәалагьы иҟаҳҵоит, арҭ шәтәы ҟарҵаӡом азыҳәан, ачгьахьа ҳәа иашьҭоуп. Абыржәы аныжәбара ишәыҵоу шәычгьахьала иҟарҵоит, абри дара иаагылазаргьы, аиҳабацәа ахьынӡаздыруа, сара иахьынӡаздыруа, урҭ раԥхьагьы, урҭ раԥхьагьы, ара иааиуеит иҵегьы аиҳабацәагьы шәарҳәап, абри ада уаҳа акгьы ҟарҵар ҟалаӡом. Иара ус нас аҟәыд учаԥар ауеит, акаканлыхла иҟоу ҟоуҵоит акәымзарны, даҽакы ашә адугалар ҟалаӡом, акәац адугалар ҟалаӡом, иара абриоуп ҳәа. Анаҩс ахәыҷы аду абиԥара иаҵанакуа ахацәа зегьы рмарҭхәқәа рыманы, рхы-рыԥсы рыцқьа, ажьыраҿы инеины иамҵ аныҳәаны аҳаԥшьа хдыртуеит. Ирзымдыруа иҭеимҵарц, ирцәагхо иахҭнимҟьарц, рқьиара гәаҭаны, еснагь рылԥха-ргәыԥха риҭарц, ирхьигӡарц Анцәа ду имҵаныҳәоит. Улԥха ҳаҭ, угәыԥха ҳаҭ, агәабзиара ҳаман, ахабзиара ҳаман, хәыҷла дула зегьы амаалықь инаркны, абыргцәа инадыркны зегьы агәабзиара рыман, ахабзиара рыман. Амца ицәыхьчан, аӡы ицәыхьчан, зегь рыла урхылаԥшырц суҳәо. Аԥыхьа абра ҳанныҳәауа иҵегь аҵеира шәызҳауа, агәабаблара шәыманы, аманшәалара шәыманы, амашәыр шәацәыхьчаны Анцәа шәҟаиҵааит. Иахьа ҳара иаҳуалуп иаҳцәтәымны иҳаднагалаз, мап рыцәкны, аԥсуара иарҿиаз аԥсуа ҟазшьа иақәшәо ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи ҳажәлар ирзеиԥшны рышьақәыргылара. Иабаҟаз ауаҩытәыҩса аҭаца дуланагалар, шықәсыкынӡа, ҩышықәсанӡагьы лышьҭахь уа рханы ашә дәылҵын дцаӡомызт. Абас ганха, ашә дандәылҵуа, аиҳабы дтәазаргьы абас ганха идәылҵуан. Аҭаца иҟны, абхә аҟны, абхәында аиҳабы иҿы аҭаца дцәажәомызт. Шықәсыкынӡагьы аҷкәыни аӡӷаби ани аби иҟны еиццәырҵуамызт. Аԥҳәыс дыҩналан, џьара аҭаца дыҩналаны, бысҭак луазар, фатәык ҟалҵозаргьы, аҷкәын иҽааԥхеикуан, дыҩналаӡомызт, аиҳабы дантәо. Аҷкәын арахь дыштәоу, аҭаца лааира аиҳабы дыштәоугьы, аҭацагьы лыхпату ақәылҵон, дыҩналаӡомызт. Нас ани аӡӷаб џьара уск лыманы, рурак, ҳәарак, ацыфак-мыфак, ихы гәаҭан аҷкәын дындәылҵуан, нас ла дыҩналаны ус ҟалҵауан. Абри аҩыза аусқәа ыҟан. Ианбыкәыз, аҽнышьыбжьон аҭаца дрыманы ианаауаз. Уаха зхыбжьон аҭаца дааргон, лкасы лҿаршәны дынкыддыргылауан. Ианбыкәу? Ианбыкәу, асписок кны аԥара ҳашәҭ ҳәа иантәахьаз ажәит. Аҭаца дахьгылаз хҿыԥсаҳәа лкасы иаханы илҿаԥшуан, мааҭқәак ықәырҵон. Аҭаца даабеит ҳәа ицон. Уажәы аҭаца дабаҟоу? Ма амҩа дануп, ма дмааӡац, ма арахь акәашара даҿуп, ашьаԥа аҵыхәа. Дара аналог ылырхуашәа асписок кны ҳтәоуп. Ари ачачароума, ауал ылҳхуеит ҳәа ҳаҿуп. Аишәа шьҭыхны аԥсхәы ахьыруаз, аԥсаҭатә гәакьагьы аԥсаҭатә ааргон. Агьи ианбыкәу ҳара список кны ҳантәоз, акрыфан дангылалак дара зхы иазԥхашьоз. Данцо аԥшәма уашьҭан идгыланы мааҭқәак иџьыба инҭеиҵауан. Уи асписок егьи ҳәа акәымкәа. Хә-мааҭк акәзар, хә-мааҭк. Уажәы ажәытә облигациа, облигациа ҳәа акы дыршәон еисаны. Сара облигациа сацәшәаны сцазар, ԥшьба-хәба нызқь санылауан. Уара суԥхьон абри сышьҭахь ҳәа. Уара са саҵкыс еиҵаны иуҳәар, уарԥхашьон, еиҳаны иуҳәар акәын. Убыс ауп ари уажәы ҳара аҭацагьы дшаабо, аԥсхәраҟынгьы ҳашцәырҵуа. Абриаҟара ес-телевизор, ес-еиҳабы, еиҵбы ацәажәара иаҿуп. Ахәыҷқәа шьоукы-шьоукы са издыруеит, рыхәда адашқәа иргыланы аурыс бызшәа ҳҳәоит ҳәа иаҿуп, анбарк ҳцәагха ҳәа ишәаны ихәыцны. Уара ирлаԥсуала цәажәароу иҟалеи уара? Сара абра шьоукы здыруеит, абра инхон аԥахьа. Са сҩызцәа ракәын, колхозникцәан, ианбыкәыз, абагьы рыздырӡомызт. Аҟәа ицеит абрахь усурагьы, ҭахык дрыман иахьԥшын. Џьара улицак иԥсон, егьи џьара ҟаҵатәиацәа. Абарҭ ианеицәажәоз срықәшәақәахьан. Ԥшьынра рыхәдадақәа ргыланы игәаҟны, Урыс бызшәа, ларгьы ус акәын, иаргьы ус акәын, ахаҵеи аԥҳәыси абас еицәажәон. Изакәи, ҳаԥсшәа зацәԥхашьа? Магазинума, базарума унеиуазар, уаԥсшәала улызҵаа, изыԥсоузеи ас? Аԥсшәа лзымдыруаны, урыс бызшәала сылзымдыруа анукәа, нас уи угьамаӡам, узлацәажәалак, шәеимшәаралоит, акы алхуам, уҭиуам. Аԥхьа аԥсышәала ҳзымҵаари? Ахәыҷқәа аҩнаҭа аҟны Аҟәа иқәынхоит, иара абраҟагьы ҳабжьысхьеит, абраҟагь ҳаҿуп, Патҟалеи уаарла. Иара ақыҭақәа рҿгьы. Ақыҭақәа рҿгьы. Зынӡа ҳаилаԥсароуп ҳшыҟоу. Абри џьара ԥҟарак аҭан, џьара иаҿуп, аха ҳәара рыгум, аха ишьақәгылан ҳәа иҟам, баб. Абни итәоу сыӡӷаб лаб, абни рхәыҷқәа урыс бызшәала рацәажәо ианалагалак, иҟашәҵои ҳәа срабашьуан. Иаҭахым уара, умч зықәхо, ухәыҷы анеиуажәы аурыс бызшәала улацәажәар, иара убыс дацымцеи нас, уи зынӡа аԥсшәа лхашҭуеит дышнеиуа. Нас даԥсуахап. Абас ҳаҟоуп, баба, дара, дара ахылаԥшра аҭахуп. Уи иаҿуп, ахылаԥшрагьы агны акәӡам, аиҳабыра зегьы аҿуп, зегьы знапала аку зегь шәаҿуп, аха ишьақәгылан ҳәа иҟаӡам. Џьара аамҭа бзиоуп, иабаргәузеи, акыр зуа, акыр иауеит, акыр ифартә ҟало. Иара ақыҭа аҟынгьы умаашьар, зегьы-зегь уоуеит. Аԥара иуԥшаауеит, афатә уԥшаауеит. Иаашьаз аԥхын ашарақәа бааԥсуп, ашәшьырахь уеихо уалагар. Уџьыбагьы егьҭалом, унапаҟынгьы егьҟалаӡом, хәыҷык ирыцҳароуп. Агарадаҟны ианамуа, акы уҽузаларкьакьар, умнеир амуашәагьы, унеиуеит мааҭқәак уамза, иара ччак ахәра ауп, аха ақыҭаҟны дара ихьысҳан иҟоуп. Усгьы анапгьы ҳагуп ақыҭа. Избан анапгьы иҟарҵари, уиҭои? Ацхыраарақәа аҭахуп. Аиеи, ацхыраара аҭахуп. Абра мааҭқәак Путин иаҳҵишьуеит. Убри ила ҳааиуеит. Аԥсуаагьы нас ирылшо ала иаҿагәышьоуп, егьуп, иҟаҵо. Иаҳҭеи, уажәы аҳәынҭқар иалаҳҵеи ҳара? Аҭаҭын аарыхны иҟаҳҵома, ачаи аарыхны иҟаҳҵома? Изакәызаалак анкьа аҵысхәҵәҟьа лаҳҵон, атун ҟаҳҵон, аҟанҷ Миша Ранаӡе игеит данцоз, аха аҟанҷ ҳаҿын, ачаи ҳаҿын. Закәызеи ҳазҿымзи, зегьы ҳархьӡон. Маҷхәым уԥхамшьа, узыцәԥхашьо, аусура ԥхашьараӡам. Узыцәԥхашьо исыман ҳәа унеины уӷьаҵәыӷьаҵәуа уиҳәаны, егьи иламырбакәан џьарак сызгар ҳәа, аӡәы ица уҭалауа, аӡәы икҵыҭра уҭалауа, убри ауп иԥхашьароу. Нас, уажәы аҩыжәрақәагь ҳаҿуп. Иахьа улатәан џьара агәылара уизхара ҩыжәны аббыҳәа ашәаҳәа уаакылсыр аҩны. Ухәыҷқәа амла ҳәа ран дылкуа, амла аҳфо ҳамаӡам ҳәа иӷьаҵәыӷьаҵәуа иаалахар, уара уахьындәылҵуа ушауршуа, нас ари ахныҟәгароуп. Сышәҟәы иҵамхан, гәышьамкыла укамҳан, гәарабжьара убжьамҳан, узҭаху зегь уҿахымхан, жәахала ирчала, жәарҟәышкала уцәажәала, ажәа ԥшӡақәа хкы-хкыла исызраҳәала ԥсышәала. Ахәыҷ баҳча хәыбыжьха, ҳанацәа зегь уа еизан, урҭ срыхәаԥшуан, хазы стәан, исышьҭаркуа гәыбӷан, зегьы идырхьан сара сан.